Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bil huda wa dinil haq, wa ala alihi wa ashabihi mayyizul batili anil haq, wa ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah takziah yang dimuliakan Allah, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah, Allah yang masih meminjamkan umur, masih memberikan kekuatan dan kesempatan, sehingga pada engkaki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onroangnge, mammuare'i addeppu-deppungetta de'gaga lai yakkattai, sangadinna tuntu'i riona Puang Allah Ta'ala bawang simata-mata. Nigi-nigi ajokkangenna lomai tania karena riona Puang Allah Ta'ala, maka ajokkangenna sia-siai. Tetapi nigi-nigi ajokkangenna lomai karena melo ituntu riona Puang Allah Ta'ala, sininna napakedo-kedoi mallolongeng manengngi appalang. Kemudian salawat dan taslim kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa mengantar umatnya dari alam yang biadab kepada alam yang beradab. Ataukah Nabi yang senantiasa digali biografi kehidupannya, semakin ketahuan akhlaknya yang mulia. Tidak seperti kita sebagai umat yang semakin digali biografi kehidupannya, semakin ketahuan kebobrokan moral dan akhlaknya. Terlebih-lebih yang berbicara pada saat sekarang ini. Hadirin dan hadirat sekalian yang dimuliakan Allah, kematian adalah merupakan suatu kemestian yang tidak boleh tidak dilalui oleh setiap makhluk yang bernyawa. Namun persoalan amatengengnge, mega tau beranggapan berbeda-beda di sekitar penyebabnya. Engka makkada saba'na tauwe mate nakarenana kennai penyakit kencing manis, itu tidak benar. Saba' megani tau nakenna kencing manis ternyata tuo mopi, kalamanna madoko yare'ga nairette ajena. Yako engkasi makkada saba'na tauwe mate nakarena nakennai tekanan darah tinggi, de'to nacocok. Saba' megani tau pura nakenna tekanan darah tinggi, ternyata tuo mopi kalamanna keru banginna. Yako engkasi makkada saba'na tauwe mate nakarena igajangngi, de'to nacocok. Saba' megani tau pura igajang, ternyata tuo mopi kalamanna ijai wettanna. Lebbi-lebbi pa nako engka makkada saba'na tauwe mate karena ileppoi okko otoe. Lebbi-lebbi pa de'na cocok, nasaba' megani tau pura ileppo okko otoe ternyata tuo mopi. Termasuk alena mabbicaraiye wennie. Lalu aga pale sabari tauwe mate, hadirin sekalian dimuliakan Allah? Puang Allah Ta'ala parengngi jawaban okko lalenna Korangnge makkada, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Sininna makkinyawae pasti nalalui maneng yasengnge amatengeng. Jadi, de'tu gaga sewwa-sewwa ri lalenna iye linoe he, yarengngi nyawa ko Puang Allah Ta'ala, yarengngi atuwongeng ko Puang Allah Ta'ala, de' nalalui yasengnge amatengeng, pasti nalalui maneng. Engkami riaseng naddioloiki tauwe, engka to riaseng bersamaanki, engka to riaseng naddimonriwiki. Termasukni alena itasseye wennie naddioloiki, sehingga mancaji pappangaja'ni ri seseta idi engkae hadir iye wennie. Nah, oleh sebab itulah hadirin sekalian, yako engka tau de'na melo mate, jawabanna aja natuo. Tetapi yako melo ituo, harus berani mengambil resiko kehidupan. Resiko kehidupan, hadirin sekalian, Puang Allah Ta'ala makkada ko lalenna Korangnge, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de upancaji rupa tauwe sibawa jingnge, sangadinna massompa lo ria naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi tujuanna tu tauwe ipatuo okko lino, de gaga laing sangadinna massompa lo ri Puang Allah Ta'ala. Dan yasengnge atuwongeng, hadirin sekalian dimuliakan Allah, ada empat tingkatan. Engka tau tuo tidak melalui proses indo sibawa ambo, iyanaritu Nabi Adam alaihissalam. Proses yang kedua, de'na melalui indo, tetapi melalui mi burane lewat tulang rusuknya Nabi Adam yang paling bengkok. Nacabbu'i malaika'e atas isinna Puang Allah Ta'ala, terwujudni yasengnge Hawa. Kemudian yang ketiga, engka tau tuo tidak melalui laki-laki, hanya melalui perempuan, ialah Isa alaihi salam yang dilahirkan oleh Siti Maryam. Yang keempat, ada manusia yang hidup melalui ayah dan ibu, pada-padanna maneng idi engkae tuo makkekkuae. Begitu juga persoalan kematian, hadirin sekalian dimuliakan Allah. Engka to empat tingkatan. Tingkatan pertama adalah engka tau mate, appada laona bura mali, ipamali okko saloe, de'ni gaga purendui lisu. Niga bangsa iyaro? Hadirin sekalian, iyanaro bangsa ri wettunna yarengngi atuwongeng ri lino, ternyata nasia-siakangngi pappenyameng narengnge Puang Allah Ta'ala ri alena. Sisenna mate, de' gaga to millo doangengngi, de' toni gaga tau rampe-rampei, nasaba de' metto gaga wedding irampengi. Kematian seperti ini adalah diibaratkan bura loka ipamali okko tasi'e. Kematian yang kedua adalah engka tau mate tapi napatuo mopi Puang Allah Ta'ala. Termasuk alena almarhumah iye wennie. Almarhum mateni menurut pakkita mata, tapi napatuo Puang Allah Ta'ala secara hakiki, nasaba pada engkaki hadiriwi acara taksiana untuk membagi duka kepada keluarga nasalaiya. Kemudian, mega contoh tentang mateni tauwe pada hakikatna tuo mopi. Kitani gare Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pendiri DDI. Mettani matena, nalai Puang Allah Ta'ala, tapi napatuoi pemeng, nasaba engka pura napigau wettunna yarengngi atuwongeng, nassabari matteru-teru appalanna nalolongeng. Iyenahe nasengnge Nabitta, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin." Iyako mateni ana appona Adam, pettuni amala'na, sangadinna tellu pi de'na pettu. Yang pertama adalah al-ilmu yuntafa'u bih, paddissengeng de'e napaja napallebbang. Bangsana engka sikola DDI okko Talabangi, Palirang. Alhamdulillah, tette'i berjalan yero sikolae. Na karena engkana koro paddissengeng napallebbang alena tau mappunnai paddissengeng, mate baja sangadi matterru-terru appalanna nalolongeng. Dengan catatan, hadirin sekalian dimuliakan Allah, aja tosi guru mappaggurue okkoro, de'pa namagaga matu bolenni. Maulu'ni. Tegana yasengnge boleng? Maulu'. Nasaba tette 7 liwe' 15 menne aturanna engka ko sikolangnge. Magi na tette 8 liwe' nappai hadir okko sikolangnge, sisenna yarengngi absen. Noki okko absengnge 7.15, padahal tette 8 liwe' pole. Guru seperti ini, guru boleng. Nasaba de'na sesuai sibawa jadwal kedatangannya. Loh, kok kenapa seperti itu yang ditulis? Mega ladde boleng makkekkuae. Iye. Meloki simita contona to bolengnge. De' nisseng bedakangngi tega sulara laleng sibawa sulara saliweng. Pada-padanna mappake lejing. Di, lo turu, mappake lejing. Poppa ga napoppa, biti ga je nabiti. Engka tu sulara sikemmo-kemmo. Padahal iyero sulara, ero sulara lalengmi sitongenna. Tapi magi napakei sebagai sulara saliweng. Iyenaro riaseng to boleng to. Jadi mega ladde tu to boleng makkekkuae. Na de'pa na wettu na boleng, tapi boleng memenni. Inilah hadirin sekalian, makanya ilmu yang diajarkan tadi itulah yang akan berkesinambungan appalanna selama yero mappaggurue lillahi ta'ala. Mega makkekkua tau mappagguru, yako siruntu'ni padanna guru, aga banna tanai, uppanna messu gaji 13 e, uppanna sertifikasi e, uppatta to matterima gaji, uppanna menre golongangnge, jarang iyaro makkotana makkada, pekko carana ro tanganiwi, engka anak murid lo upagguru, tania pato betta'na je. De niulle seddi marahkangngi. Iyanae parellu kapang e bapak-bapak, ibu-ibu, to kumpul-kumpul, naweddingngi bicarakangngi supaya irissengngi jalan keluarnya terhadap anak yang bersangkutan. Hampir tidak ada muncul seperti ini. Yang muncul ye maneng mi rubawa gajie, gajie, gajie. Nauzubillah. To boleng je. Kemudian, paddissengeng yappallebbangengnge, terutama paddissengeng agamae. Mega makkekkua tau batena tuntu i lino tania pato. Tanrena korban harta benda, uangnya jutaan rupiah korban demi untuk menuntut pendidikan umum. Napakkursusni anakna komputer nawaja maddatu sebbu. Napakkursusni bahasa Inggris, matematika, engka yaseng aga hitungan sempoa, mudah cepat dimengerti katanya. Tetapi de' muna gaga pikki-pikkirikiwi melo pakkursus si anakna agama. Padahal sisenna melo mate amorena ga, nene'na ga, tomatoanna ga, melo'ni madang, yolli maneng ga yero ahli komputer kada, "He, Pak Guru, saya kasih komputer." Melo'ni mate nenemu, "Pak Guru, saya kasih matematika siba hitungan sempoa." Melo'ni mate amoremu, "Pak Guru, saya kasih bahasa Inggris." Melo'ni mate tantemu, de' maneng gaga yero. Aga pale hadirin sekalian? Makkedai Nabitta, "Lakkinu mautakum bila ilaha illallah." Bacangi to melo'e mate, "La ilaha illallah." Iyana he, yappagguruangnge he, lori anakta. Engka siddi cerita hadirin sekalian, kejadian di daerah Sulawesi, di luar Sulawesi Selatan. Engka anakna napassikola okko pesantrengnge. Kebetulan ambo'na paboto'na paboto'e, parinunna parinungnge, pabbelleanna pabbelleangnge, itella'ni La James, La Ja Messeng. Engka tu biasa nasengnge tauwe La Japa, La Ja Tappa, yapo iye La James, La Ja Messeng je. Pole cappa aja lettu cappa gemme maka ja. Sisenna melo mate, madang. Ri wettu madanna ipasengngi ana'na massikola okko pesantrengnge, lettu ri bolana mapperri-perri bici okko duccilinna ambo'na. Mbo, aja tatakkalupa, tabaca laloi kasina la ilaha illallah. De'ni semmette lapong ambo. Walhasil ibici si, bacai mbo, innajaki mbo nako de' tabacai la ilaha illallah. Mah, de' sinulle mette lapong ambo. Magi genne bekke tellu purana ibici, tudang lapong ambo nappa makkada, "Pase ka, Nak." Magi napoada pase? Teliti punya teliti, ternyata yero to madangnge paddomeng loppo pale. Hati-hati ki paddomengnge. Mabiasa mani maddomeng, maddomeng kada pase ka. Yenaro tateppu matu melo tau mate. Man sabba ala qaumin fahuwa minhu. Jadi itu hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah perlunya ilmu itu diajarkan kepada anak keturunan kita adalah khususnya ilmu agama. Semua ilmu diridai oleh Allah selama ilmu itu tidak melenceng dari aturan agama, tetapi alangkah lebih bagusnya lagi nako tapassikola amemenni agama anakta. Na mega makkekkuae nako lulusni SD, naparessasi ijazana anakna, we matanre naseng ijazana noreta. Sisenna lulusi SMP, naparessasi noreta, makkeda matanre naseng ijazana noreta. Napittamasi okko SMP, napittamasi okko SMA. Sisenna anakna siddie, betta toni, bengngo toni, makuttu toni, maja sipa toni. Sisenna paressa nilainna ko raporna, yaregga okko ijazana. Masya Allah, rata-rata merah. Nala deceng lulus. Tappa makkedai si lapong indo, cocok memetto naseng inoreta iyaro ipittama ko pesantrengnge. Apa betta ladde kasi naseng. Betta pi nappa napikkiriki pesantrengnge. Napappada iyaro pesantrengnge bengkele. La ilaha illallah. Padahal ko meloki mate baja sangadie niga tolli. Buktinna he, belana pole Pare-Pare mangolliki paccerama, magi de' tamakkader, magi de' tamappagguru paccerama okko daerata sendiri, pada-padanna engkaro sikola DDI tonroiwi binai anakta. Kemudian yang kedua hadirin sekalian, al-amalun jariyah, amal yang berkesinambungan matteru-teru. Pada-padanna mabbangukki laleng, katu lalengnge majjamuta. Magi na de'na itorangi ro kessi yaregga batu-batu. Namanyamengngi nola tauwe, aja na majjamuta sandale sapatunna tau laloe. De' toni gaga lampunna. Masya Allah. Coba nengka perhatiatta maneng idi pakkampongnge. Tatorangi kessi, nola tauwe manyameng, mateki baja sangadi, matteru-teru ya palanna talolongi. Karo mega tau naga naita bawang ni. Kemudian, mohon maaf, setelah yang satu ini. Yang ketiga, al-waladin saleh yad'ulah, anak yang saleh yang senantiasa mendoakannya. Karo, jadi tapagguru lalo kasi anakta, de'na paja millo doang. Na mega tau makkekkue engka toni aga paham makkada de'na wedding millo doang jamaah tauwe. To tempo. Iya ko engka to tau de'na melo millo doang berarti to tempo ladde to. Padahal Puang Allah Ta'ala makkada, "Ud'uni astajib lakum." Illauko, warekko. Karo. Pappangeng-pangnge lagi mannessani doang najama millo doang mopi. Maga pa idi taniaki pappangeng-pangnge. Ini hadirin sekalian, de'ga namakkua, Bu, Pak. Ite. Magi na matana ladde mana iya reseng millo doang. Millo doang si matu, natutu si pale'na. Padahal wedding miyakka lima mappakkue nappa tu millo doangnge. Napammulaini tahmid, nappai salawa, nappaki millau aga yillau okkoro. Nappa natutu salawa sibawa paccappurenna tahmid, nappaki makkada Al-Fatihah. Insya Allah nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Tapi megami je tau, millauni ko Puang Allah Ta'ala hakna, Tetapi kewajibanna de' nengka najamai. Millau de' melo massumpajang. Padahal semestinya pura pi te massumpajang nappa millau. Mega apa de' najampangi. Inilah perlunya kita didik anak kita itu menjadi anak soleh dan solehah. Kemudian, hadirin sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poin yang ketiga, setelah mati dan mati, mati tapi masih hidup, yang ketiga adalah tuo mopi taunna, ternyata mettani matena. Mudah-mudahan tania maneng idi e. Tegana yaseng tuo mopi taunna namateni? To masekke e. To mapiddarae. Macecce kikkiri gellangnge. Napoji sisala mabbali bola, pangae, candoleng-dolengnge. Apalagi nako alena nimundangi candoleng-dolengnge hadir ko kamponna. Iyenatu bangsana tau tuo pada hakikatnya mettani matena. Ye, magai. Mega to millau doangengngi makkada maga pi namate yero. Makkebbu-kebbu sussa bawang seddi kampong. Iyena he hadirin sekalian ya. Alitutuki mega tu taita kejadian demi kejadian. Okko negarata purani nakenna tsunami, purani nakenna angin puting beliung, gempa, banjir, lumpur, tenggelam kapal, Adam Air, dan seterusnya. Bahkan di Indonesia ini bukan lagi musibah banjir, tapi sudah banjir musibah. Magi na makkoro hadirin sekalian, Puang Allah Ta'ala makkada ko lalenna surah Ar-Rum ayat 41, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Kerusakan yang terjadi di darat dan di laut itu nassabari karena kedo-kedona rupa tauwe. Itani gare kedo-kedona rupa tauwe makkekkue. Mabbelleni mabbellewe, boto'ni boto'e, pangani pangae. Engka sitau majjama ko kantoro'e, marampo si ko kantoro'e. Makkeda pemerintah korupsi, padahal bahasa pemerintah, bahasa politik, pada hakikatnya menurut dalam kamus itu adalah parampok. Aja tamakkeda korupsi. Itu namanya pembohongan kepada masyarakat yang ada di bawah. Ita gare ko makkeda tauwe, hati-hati ki di pakkampongnge, engka koruptor tama ko kampotta. Paling-paling makkedai pakkampongnge, niga je to. Tapi ko makkedai tauwe, hati-hati ki di pakkampongnge, engka parampok tama ko kampotta, pasti kedo manekki mappassadia bangkung. Karo, iyena carana pemerintahta iye memutarbalikkan fakta. Inilah juga penyebabnya sehingga bencana demi bencana menyebabkan negara kita begini. Makkadammaki si, ah, bencana itu kan urusan orang. Iye tomi tu to mappigau salae makkua, iya kan de, de apa na makkuaro Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala de'na mappanniga, tapi mappannigi. Nigi-nigi. De'na makkada niga anak ero. Anakna bupati, taroni pale jolo, de. Makkadami Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau. Anakna toga presidengnge, anakna toga menteri, bupati ga, camat ga, semua kena. Asalkan nasalaiwi pole passurona Puang Allah Ta'ala. Iyena he nasengnge Puang Allah Ta'ala ko lalenna surah Al-Anfal ayat 25. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Awasilah dirimu, jagalah dirimu, nasaba siksana Puang Allah Ta'ala de' napatujui okko to mappigau e bawang, termasuk tau de' na mappigau sala natuju to. Itani gare. Tsunami okko Aceh maddatu sebbu pendudukna mate, to madosa maneng ga? Te. Lumpur Lapindo to madosa maneng ga? Gempa ko Jogja to madosa maneng ga? Tidak jawabannya. Tapi ada segelintir perbuatan salah manusia diperbuat menyebabkan macce manettoi tau mappaccingnge. Iyena he nasengnge Puang Allah Ta'ala, jalan keluarna sininna yero peristiwae engka okko lalenna surah Al-A'raf ayat 96. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Bennengngi mateppe' manenni pendudukna lino, bertakwa manettoni pendudukna lino, napaturuni Puang Allah Ta'ala barakkae pole ri langi'e, napamompo toni Puang Allah Ta'ala barakkae pole ri lalenna tanae. Seakan-akan makkada napacaweki barakka Puang Allah Ta'ala, barakka mabelae. Karo. Tapi magi na makkekkua mabela barakkae? Makkada memeng iko lontarae, engka tu matu siddi wettu makkompeni becci'e, tallegga'ni belona panasae, igattunni pattapie, isellorenni alue, ipoppanni palungengnge, lennye'ni siri'na makkunraie, ipakkatunani panritae, napatarakka Puang Allah Ta'ala barakkae. Nena makkekkuae. Taitani. Mabbicaraki yasengnge perzinahan, maddiolo makkunraie. Mabbicaraki tentang pencurian, maddiolo buranewe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Az-zaniyatu waz-zani," pezina perempuan dan pezina laki-laki. Karena paddiolo ero makkunraie Puang Allah Ta'ala. Magai? Tidak jadi perzinahan seandainya tidak ada juga maunya perempuan. Sedangkan pencurian, as-sariqu was-sariqatu, pencuri laki-laki sibawa pencuri perempuan, maka didahulukanlah pencuri kalau laki-laki, barulah nomor dua adalah perempuan. Tita gare. Siagani igana tau parampo ihukum, megangnge jumlana burane daripada makkunrai. Tapi yang namanya pelecehan seksual ataukah perbuatan zina tidak akan terjadi seandainya tania elokna makkunrai. Iya ko de'na melo makkunrai de'na jadi, pemerkosaan yasenna. Napekko to carana, nalena pancing. Tita gare. Engka riaseng mappake waju, waju bupati. Engka yaseng waju sekwilda, tisseng yasengnge bupati, buka paha tinggi-tinggi. Engka siaseng sekwilda, sekitar wilayah dada. Engka siaseng pickup, pita kalepa'na, alepa gade'na masebbung. Tabayangkangngi. Jadi, dari kejauhan engka riaseng pandangan hidup, baru dipandang-pandang sudah hidup. Coba. Siapa yang berbuat seperti itu? Adalah, maaf, perempuan. Ini survei membuktikan ini. Taita gare contoh. Masolikengngi poppanna manu'e daripada poppanna makkunraie sesa. De'ga namakkua. Iye poppanna manu'e, iyepa nairita, nako purai gere nailope. Poppanna makkunraie, messu'ta pole ri bolae ele, makkitata poppang. Poppa gaje de' nappada tunu barellewe. La ilaha illallah. Niga makkuaro? Makkunraie. Tabayangkan. Oleh sebab itulah, ibu-ibu sekalian, pada engkaki maringkalinga ceramah iye wennie, pada appangajaki sibawa-sibawatta makkunrai. Aja' nanassabari to mappigau ja'e, namabele barakkae. Magai? Kalau ada orang yang berzina dalam satu kampung, 40 bola maccenne nacilakai. Iyako engka tau boto siddi kampong sibawa minum minuman keras, 40 tu bola maccenne nacilakai. Ako engka candoleng-doleng naundang siddi kampong, 40 bola maccenne nacilakai. Yasengnge 40 bola maccenne, 160-na jumlana bola. 40 lo yolo, lo monri, lo kanang, lo benreng. Itulah, hadirin sekalian, nasolangi kampongnge nakongka makkuaro. Itulah yang dinamakan, hadirin sekalian, adalah orang yang hidup tapi ternyata mettani pale matena. Padani onnaro to masekke. Mette telepon tau, nolli kaje naseng yani jokka-jokka, makkedai siddi aja bani naseng mewa sibawa. Maga? Malupu ko yetu mewa sibawa. Tania pato sekke'na itu. Kikkiri gellang mani ase'na yetu. Na makkedai Nabitta, "Al-bakhilu qaribu minan nar." Na yero to masekke macawe pole ko neraka, ba'idu minal jannah, mabela pole ko suruga. As-sakhiyyu qaribu minal jannah, ba'idu minan nar. Na yero to malaboe macawe pole ko suruga, mabela pole ko neraka. Kita gare kessinna ko to malabo. Mega to pojiki, mega to millau doangekki, madeceng, malampe umurutta, maega dalle'ta na mabbarakka toi. Iyanatu yaseng sekke, wekke, sekke, rekke. Karo cedde batu bedana. Nulle tu purani tu kapang panen, Pura manenni mingngala? Puraga tapessu'i aseta sibelle lalenna 40 belle? Iyako de' nengka tapessu'i ero 40 belle aseta na de' tapessu'i sibelle, sekke'na taisseng matu nako mateki okko ahera. Tade, niga melo mala ase? De' toni gaga to melo mala nasaba okkomi lino melo riala. 40 tello'ta, na de' tarengngi siwiddi, maccenne' kiteteng ero tello' ero, maccenne' mattuliling. 40.000 doi'ta, na de' tapessui 1.000 rupiah sekke'na, maccenne' kiteleleang ero 1.000 rupiah, de' toni gaga tolo mala. Alitutuki. Iyempai tu saba'na, hadirin sekalian dimuliakan Allah, ri wettunna ipacellengngi Nabitta ko neraka, kaminang mega lise'na neraka makkunrai. Sedangkan ipacellengngi suruga, ternyata megangnge lise'na suruga tau kasiasi, de'pa gaga to sogi tama suruga. Magai? Nasaba ipertanggungjawabkan pole tega tu waramparang mappunnaie, mupalaolo pega toi sisenna pura mappunnai. Gaga. Inilah sehingga tanggung jawabnya luar biasa. Megapa je makkekkuwe ko engkani waramparanna tanani patok tempona. Tapi anu cedde tomi je tu matempo. Cedde paddissengenna magala tu mappangewang. Selalu merasa pintar tapi tidak pintar merasa. Makkoto tu sogi-sogi cedde'e matempo to tu. Iya ko iya je naseng mangoto, samanna je naseng iya meni punna kampong. Te, makkoto tu cantik-cantik cedde'e, boe matempo to tu. Iya ko pura ka je naseng mabbello-bello, naseng mabbedda-bedda, naseng najokka-jokka ka naseng okko talabangi. Titti tu naseng talabangi. Messu kasi naseng lo Pinrang, titti tu naseng Pinrang. Sisenna matu irita tappana yasengngi palapa kaluku sanre ko rupanna inge'na je pale maka penya. Pada palapa kalukue. Naseng si matu alena mapute ternyata bedda RDL mi pale napake. Naseng si matu alena mapute ternyata Maxipil mi je pale napake. Naseng si matu alena mapute ternyata Tulji mi pale napake. Mana tu? Aga manenni gunana iyaro hadirin sekalian? Nah, inilah yang dikatakan orang yang hidup tapi mettani matena. Kemudian yang keempat adalah hidup tapi ternyata masih tetap hidup pada-padanna idi engkae makkekkue wennie. Tegana bangsa, tuoni atitta massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, tuoni ducciritta maringkalinga deceng, tuoni ajeta melangkahkan lo mai lo maringkalinga. Semua menjadi saksi di hadapan Allah, iyanaro riaseng hidup dan tetap hidup. Nasaba iyako mate tauwe hadirin sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilemme lapong tau, pertama-tama icipi okko lalenna kuburu'e. Yang kedua, mapettang kuburu'na. Yang ketiga, makebbong kuburu'na. Yang keempat, engka tau manrangi kuburu'na majae tappana. Itella laja messe. Niga iyaro tau macipie kuburu'na? Tau de'ena nissengngi cemme junnu. Mate ana'na naicipi, nasaba de' nisseng cemme junnu'e, maccoi indo ambo'e icipi nasaba tanggung jawabna. Engka tu okko lalenna akorangnge makkada, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jagai alemu, jaga toi keluargamu pole ri paccallanna api neraka. Karo aja taseng aleta salama. Iyako engka wijatta, iyanatu namarepo lo puada, berbahagialah orang yang tidak punya istri dan anak karena tidak ada tanggung jawabnya, tapi jauh lebih berbahagia lagi punnai bene sibawa anak keturunan, tapi mampu diarahkan menuju yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tapagguru cemme, pada-padanna niatna, nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. De' tisse bahasa Arabna, basogi ke. Wakkattai cemme junnu'e patarakka haddese marajaku karena Allah Ta'ala. Sunna majjenne'e jolo untuk cemme, nappa ibolo kanan bekke tellu, bolo kiri bekke tellu, ibolo ri tengnga-tengnga bekke tellu, nappa ibolo maneng alelewe, de' gaga wedding de' namarica. Cedde bawa de' namarica, termasu'i de' nassa cemmeta. Yang kedua, Puraki sirekeng cemme mapaccing makkuaro, engka to yaseng istinja. Yasengnge istinja purata jambang mabbissa, tellu pi lao nappa mapaccing yasengnge istinja. Aganna lao? Pertama tekkena, yang kedua lengngo'na, yang ketellu baunna. Namo lao maneng iya tellue, tainna, lengngo'na sibawa baunna, tetapi iyako mabbissaki na de' talalo sengkang, de' tona mapaccing bateta mabbissa. Nulle tu kapang mega masele, kada, "Weh, belana ro sengkang, okko Wajo monro." Tania sengkanna Wajo, Pak, tania sengkanna Wajo, Bu. Sengkang yang saya maksud, idi buranewe sengkatta seddena Batu-Batu, sengkanna makkunrai seddena Lakessi. Iya, kayak sengkang-sengkang iya yang dimaksud. Kemudian, nappai tabaca paddoangenna, purata mabbissa, "Allahumma hassin farji minal fawahishi wa tahhir qalbi minan nifaqi." Nigi-nigi bacai paddoangengnge, mate baja sangadi, pura de'na messu baue pole ri bori'na, nolai tai nasaba tattutu rape nassabari paddoangeng yonna iyehe. Megapa tu makkokko de' napala iyaro paddoangengnge. Merasa pintar tapi tidak pintar merasa. Kemudian yang kedua, mapettangnge kuburu'na, iyanaritu tau de'e nisseng mangaji. Mate si ana'na, mapettang si kuburu'na, macco si indo ambo'e mapettang nasaba de' nisseng mangaji. To sukkuru alena yonna anritta, subhanallah, lagona maka kessing. Iyanaro tau matajang matu kuburu'na, nasaba biasa wareng gambaran. Nigi-nigi mangaji Iqra 1, siddimi watt matu lampunna tuo. Iqra 2, dua tomi watt. Iqra 6, enneng tomi watt. Yako 30 ni juz nabaca, 30 ni watt lampunna tuo. Maga nako marepe nakkoli-kolingi iyaro temmeke korangnge. Masya Allah, de' nawisseng bayangkangngi maga naro kira-kira terranna kuburu'na. Iyanaro saba'na makkedaiwi Nabitta, "La taj'alu buyutakum kubura." Aja mupancaji bolamu appada kuburu'e. Tegana riaseng appada kuburu'e? De' nengka naonroi massumpajang sunna bolana, de' to nengka naonroiwi mabbaca akorang bolana. Makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bis shalah wa tilawatil Quran," terangilah rumahmu dengan salat dan bacaan Al-Quran. Kemudian yang ketiga, pakkanre ribae. Iyero pakkanre ribae matanrepi dosana daripada berzina sebanyak 60 kali. Pura tu terjadi ko Pinrang, engka tella Kospin, tisseng yasengnge Kospin. Kospin, kumpulan orang-orang sesat penghuni neraka. Dibawa pimpinan Suparman dan Supardi. Yasengnge Suparman suka permainkan manusia, Supardi suka permainkan duit. Maaf kalau ada yang sama namanya. De' kena makkua? Na iyaro mimpiki biasa ro laba. Tabayangkangnge tanra melo'na maneng tuntu'i lino, namoni anu haram najama to. Padahal anu halalae lagi belum tentu mampuki pertanggungjawabkan ko Puang Allah Ta'ala, magapako anu harangnge. Na iyaro pakkanre ribae nako matei, de' nulle tettong ri lalenna kuburu'e. Begitu melo tettong, tabbuassi karena tidak ada keseimbangan badan dengan kaki. Kemudian, majae tappana manroangngi kuburu'na, iyanaritu majae kedo-kedona wettunna tuo ri lebo'na tanae. Engka tau mappigau sideppe bolana, masarai. Yako engka tau masara sideppe bolana, marioi. Iya manenna bangsana bali bola jae. Makkeda Nabitta, "Isnani la yanzurullaha yaumal qiyamah." Dua de' namelo mita Puang Allah Ta'ala matu ri akhera. Qati'ur rahimi, memutuskan hubungan silaturahim. Wa jarus su'i, bali bola maja. Engka manenni ga bali bolata okko he. Aja kemma alena mi melo iturungi, na alena de' melo paturu. Kahe, belana alena passadelia he. Belana alena mabbicara pole Pare-Pare, lo mai turung demi untuk membahagiakan kepada orang yang kena duka. Kemudian, yasengnge silaturahim, hadirin sekalian, kita gere contona. Pabbalu berre'e manyameng ga nanre ko nanre bawammi? Degaga nyamenna ko degaga balena. Iyanaro parellunna ipadecengi hubungangnge sibawa pabbalu balewe. Engka si nanre sibawa bale, de' si namanyameng ko de'gaga pejjena, ipadecessi hubungangnge sibawa pabbalu pejjewe, sikurang-kuranna jenne, ponto dan takalar. Engka si nanre bale pejje, melo mutoki tu manre cukka-cukka, ipadecessi hubungangnge sibawa pabbalu cempae, sekurang-kuranna botta'e kareango Pinrang, wedding yala cepa cacca pao nasaba mega paona. Ternyata melo'ta manre nanre sibawa tumisi, de' si najadi tumisi ko de'gaga lasunana, ipadecessi hubungangnge sibawa pabbalu lasunae, sekurang-kurangnya orang Enrekang yang banyak mensuplai bawang masuk ke daerah kita. Ternyata ri wettu melo'na yanre gagae, de'na lengkap nikmatna yero lapong anre, iyako de'gaga yasengnge Royco dan Masako. Kita tahu Royco dan Masako berasal dari Pulau Jawa, maka perbaiki lagi hubungan kita dengan orang Jawa. Inilah hubungan silaturahim. Purata mamirat, makan minum berat, engka si riaseng mamiri, makan minum ringan. Idi puraki manre biasa meloki minum teng, ipadecessi hubungangnge sibawa pabbalu tengnge. Idi parinung kopie, termasuk alena mabbicara iye wennie, padecengi si hubungatta sibawa pabbalu kopie, sekurang-kurangnya orang Tator yang terkenal sampai ke mancanegara dia punya kopi. Bayangkan. Ternyata kopi dan teh tidak nikmat diminum, iyako de'gaga gollana. Ipadecessi hubungangnge sibawa pabbalu gollae, sekurang-kurangnya orang yang ada di Bone. Karena pabrik gula di Sulawesi Selatan itu ada di Bone. Nah, inilah hubungan silaturahim. Dari hubungan silaturahim inilah yang melahirkan kekuatan, kekuatan yang melahirkan kemenangan, kemenangan yang insya Allah akan melahirkan kedamaian, dan kedamaian melahirkan kesejahteraan, kesejahteraan insya Allah akan melahirkan kekhusyukan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh sebab itulah hadirin sekalian, makkedai Nabitta, "Awwalu yuhasabu yaumal qiyamah as-salah." Pammula-mulangeng natanaiki matu Puang Allah Ta'ala ri akhera, sempajangnge. "Ma salakakum fi saqar?" Aga passabari ko tama lalenna neraka Saqar? Qalu, pada makkeda manenni, "Lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin." Tamaka neraka nasaba de' wassumpajang, tamaka neraka nasaba de' upanrei tau kasi-asie. Padahal mappanre lao ri to kasi-asie matanrepi appalanna daripada menre'e ri tana mapaccingnge. Kasiddi riwayat, hadirin sekalian, melo'i menre tana mapaccingnge, de'na jadi nasaba doi'na narengngi lao ri to kasi-asi malupu'e. Akhirnya tetto yolona babangnge, yase'na addengenna nappa mello doang, "Eh Puang, nulle kapang naseng iya taungnge de'gaga toto'ku menre ri tana mapaccingnge, mimmau Baitul Lamu, nasaba doi melo upake menre Mekka, engka mopi tau butuhkangngi." Langsung narengngenna ero tau kasi-asie, sisenna narapi wettunna te menre hajji alena de'na menre, narapi wettunna tauwe mattawape, engka siddi panrita mattawape, akhirnya matinro okko seddena Baitullahe. Nappa ipannippi ko Puang Allah Ta'ala turu dua malaika. Malaika pertama bertanya, "Engka naseng siaga tau jamaah haji naseng jokka iya taungnge?" Mappebali malaika itanaiye, "Sekitar 600.000 naseng." Makkedaiwi malaika ita makkutanae, "Sangat disayangkan, de'muna gaga tau siddimo jamaah haji tarima hajjinna iya taungnge." Karo maselengi to mannippi nasaba termasuk alena ilaleng. Akhirnya napatterru adanna malaikae, nala naseng deceng, engka mo naseng tau mallebineng itarima hajjinna, de' tomi naseng namenre ri tana mapaccingnge, nasaba doi melo napake menre Mekka, narengngi lao ri tau kasi-asi malupu'e. Iyenaro naseng tau itarima hajjinna. Yang kedua, nassabari tauwe tama neraka, iyanaritu sempajangnge. Iyanahe parelluna, pura lo rampe yonna okko Kariango essona, nigi-nigi to macceppi na de' namassumpajang, are bawani ulu bale. Berarti coki tu mattappa tau. Majjanggo si tau na de' namassumpajang, are bawani lare mamata. Berarti bembe tu mattappa tau. Maccamba si tau na de' namassumpajang, tare bawani loka-loka situnrung. Berarti ceba tu mattappa tau. De' sigaga ceppi'na, de' to gaga janggo'na, de' to gaga cambanna na de' namassumpajang, tare bawanni balao, berarti ula tu mattappa tau lellong-lellong lalenna bolae. Namakkedai Nabitta, "Man taraka sholatan muta'ammidan faqad kafara jihara." Nigi-nigi tettangi sempajangnge nasaba nattungka-tungka, majeppu kapere mallotto-lotto. Kita gare hadirin sekalian dimuliakan Allah, itulah perlunya kita jaga yang namanya salat itu. Engka siddi riwayat wala sebagai penutup, padangkang pengusaha maddatu miliar nalolongeng keuntungan, magi melo'i istirahat, nikmati ro waramparanna sitaung, ternyata napaturu Puang Allah Ta'ala malaika'na, paccabbu nyawana. Purana mabbere selleng malaika'e, makkutana to sogie, "Niga iko?" "Iya'na naseng paccabbu-cabbu nyawana Puang Allah Ta'ala." Maseleng, makkada, "Melo noga naseng malaka iya essoe?" Makkadaiwi malaika'e, "Sesuai dengan perintah Allah, iya nassoe meloka malako." "De'ga naseng muarengnga kasi naseng wettu cedde'mo, namo sitaummi." Makkada malaika, "Jangankan 1 tahun, 1 bulan pun de' naseng warekko wettu. Mega ladde'ni wettu narekko Puang Allah Ta'ala naseng, na de' nengka naseng mujampangiwi." Mette silapong to sogi, "Ko de' pale marengnga naseng siuleng, aremmoka naseng siminggu." Makkada si malaikae, "Jangankan 1 minggu, siesso lagi naseng de' warekko naseng wettu." Mette silapong to sogi, "Iya ko de' naseng marengnga naseng siesso, sitengnga essomo, alani naseng waramparakku naseng sesa, tarong atoka naseng siperdua naseng." Makkada malaikae, "Muareng manengnga lagi, de' to nengka naseng guna-gunana kiria itu waramparangnge. Jangankan 1 jam, setengah jam, 5 lagi naseng menne' de' warekko." Terakhir bermohon sibawa terrinna, "Wahai malaikat, arengnga kasi naseng wettu cedde'mo." Makkada malaikat, "Untuk aga iyaro?" "Untuk maroki surat wasiat naseng lao ri anak cucukku lo salai naseng matu." Nalani kertas engkae ko kantonna, namelo'i maroki, de'gaga sure, de'gaga polpenna, nacore limanna sibawa kanukunna, messu darae, nappa napake maroki ri ase'na kertas maputewe, "Wahai anak cucukku, gunakanlah waktumu." Ternyata waramparang maega wappunnai, de' nagenne walliangngi wettu. Seterimanya surat wasiat ini, manfaatkanlah supaya kau bahagia hidup di dunia, lebih-lebih kebahagiaanmu di akhirat. Mumpung masih Allah berikan waktu kepada kita, mari kita manfaatkan waktu itu untuk senantiasa salat sebelum disalatkan, mengaji sebelum digajikan, dan bertobat sebelum tertutup pintu tobat. Ketiga-tiga hal ini kita wujudkan, insya Allah selamat ki lino, selamat toki ri akhirat. Barangkali inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan apa ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatiannya. Wa qad yurja li jarhis saifi bur'un, wala bur'un lima jarahal lisan. Kalau pedang melukai tubuh, masih banyak dokter yang dapat mengobatinya. Tapi kalau lidah yang melukai hati, ke mana lagi kita hendak mencari obatnya? Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.